Hello guys, indake photo-ko tarina bilongen easy ong·a. Na·aba an·tangni photo-ko indake tarina gita man·gen AI-ko jakkale. To video-ko last-ona niangbo. To photo-ko tarina gita ChatGPT-ko jakkalgen. Aro Gemini-oba tarina gita man·egen. To ia app-rang dongjagenchim ong·ode Google Play Store-chi re·angbo, then search ka·emna install ka·bo. Da·ode ia ge·gnini jekoba open ka·bo, angade ChatGPT-ko namnikpata, so iakon open ka·gen. Process-de same ong·aia. Da·ode iano indake interface niken, iano plus icon-ko niken, iako click ka·bo, then iano photo-ko niken, photos-chi re·angbo. Je photo-kon tarina am·engachim uako select ka·bo. Then ia upload ong·na a·bachengano. Da·ode iano text-ko sena gita nanggen. Manide ChatGPT-na talatna gita nanggen. Like anga photo ka·enga football stadium-o aro maiba maiba. To uarangko type ka·na nangjana gita anga description-o ia text-rangko on·atgen. Ia text-rangkon ba command-kon prompt minga, iano 1, 2, 3, 4, 5-ona kringkring donga. To na·a Ronaldo fan ong·genchim ong·ode uni ka·mao donggipa text-ko copy ka·bo. Example-na anga iano Neymar-ko mesokatna. Text-ko copy ka·na gita long press ka·bo, then iano copy ka·bo. Again ChatGPT-ona re·bae ia prompt-ko paste ka·bo, mane text-ko paste ka·bo. Da·ode iako send ka·atbo, iano click ka·atbo. Da·ode ia image create ong·na gita a·bachengano. So sengna gita nanggen. Dikdiksa dongani ja·mano ia image create ong·a. So iano click ka·bo. Image-ba perfect ong·a. Iako download ka·na gita kosako download icon-ko niken. So iako click ka·bo. Then ia gallery-o save ong·genok. To na·a Messi fan ong·genchim ong·ode ChatGPT aro Gemini-ode ia photo-ko tarina gita man·jawa. Maina inoba protection policy donga. Uni gimin ge·gipin AI-o tarigen. To Google Chrome-ko open ka·bo. Open ka·na skang so prompt-ko copy ka·e ra·chengbo. To iano Messi-ni prompt-ko niken, iako copy ka·bo. Da·ode Google Chrome-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano iano grok.com ine mina search ka·bo. Search ka·on iano indake interface show ka·gen. Iano plus icon-ko niken, iano click ka·bo, then upload a file-ko click ka·bo. To iano gallery open ong·gen, je photo-kon tarina am·achim uako click ka·bo. Uni ja·manode ia upload ong·na a·bachengano. Da·ode iano prompt ba text-ko paste ka·bo. To ia upload ong·kuenga. Then iano send-ko niken, iako click ka·bo. Da·ode ia photo ba image-ko create ka·genok, so nikna gita man·gen. To again ia image-ko perfect ong·en aro realistic ong·en create ka·aha. To iako download ka·na gita gisiko download-ko niken, iako click ka·bo, then ia download ong·genok. Da·ode iarang gallery-o save ong·aha. To ia video-de iasan, sakantikon mitela.